Tok buleh dok kito nok zikir selawak ketiko khatib baco khutboh Jumaat, tok buleh. Ketiko tu keno denga khutboh. Lepah pado tu ngatik lah pecoh sebeh-sebeh pun. Neh, waktu tu sebab kito keno denga khutboh. Kalu dok ngatik gak tok leh nok fokuh lah pado khutboh.